Anadolu toprakları başında da söyledik, tahıl ambarı diye geçerdi. Şimdi biz buğdaylarımız, mısırımız verimsiz hale geldi. Topraklarımızda artık buğday, mısır çok nadir şekilde verim alınan yerler var. Verimsiz hale getirildi. Bu neden? Yerli tohumun yasaklanması nedeniyle. Diyecekler ki yerli tohum yasak değil, serbest. Serbest ama nasıl serbest? Sertifika almanız gerekiyor. Çok sancılı bir süreç. Evet. Çok uğraştıran bir süreç. Prosedüre boğuluyorsunuz. Yani sen gidersin gelirsin Ankara'da o kapıya bu kapıya, en sonunda belgelerini atarsın. Ağzı dolu, ağzı dolu kızarsın, gidersin. Sonra ne yaparsın? İsrail'den Frankenstein tohumlar alırsın. Sade hububat değil. Meyve sebze üzerine de böyle. Bu şekilde topraklarımız da tabii verimsiz hale getirildi. Toprak ve gıda üzerindeki o tohumların etkisi nedir? Tabii. Şimdi buğdayı aldık ama buğday kuru kuru olmuyor. Ne yapmak lazım? Çeşitli kimyasal ilaçlar almak lazım. Gübreler almak lazım. Verim almak için. Biz de bunu basıyoruz toprağa sürekli. Toprağın kimyası bozuluyor. Biyolojik dengesi yok oluyor. Çünkü tohumlarımız da 1000 yıldır. Hani siyez buğdayı falan deniliyor. 1000 yıllık, 2000 yıllık buluntularda çıkanlar var. Verim alıyorduk. Hayvancılığın bak bir önemi daha burada çıkıyor. Hayvanların gübresini tarlalara koyuyordu çiftçi. Evet. Oradan çok yüksek verim alıyordu. Bir koyun keçi gübresinin 7 yıl geçerliliği var toprakta. 7 yıl verim alıyorsun. Bir kere kullan toprakta 7 yıl buğday olsun, mısır olsun veya meyve sebze olsun mükemmel şekilde verim alıyorsun. Bunu her yıl kullanıldığını düşünürsek kimyasal gübreye gerek kalmıyor. Bize o şekilde buğdayı bitirdik, mısırı bitirdik, soya ekiyoruz, ekemiyoruz pardon. GDO'lu soya ithal ediyoruz. Hepsi GDO'lu, işte genleriyle oynanmış, toprak yapısıyla oynanması için kimyasallarla yetiştirilen ürünler yiyoruz. Şimdi bunun bir de sağlık boyutu var tabii. Şimdi toprağın kimyasını bozuyor değil mi? Evet. Toprağın kimyasını bozan insanın kimyasını bozmaz mı? Tabii ki. İnsanın da kimyasını bozdular. Ne oldu? Tarımla beraber törelerimiz bitti, komşuluk ilişkilerimiz bitti, geleneklerimiz bitti, örfümüz, adetimiz, her şeyimiz bitti, yok tabii oldu. Alışkanlıklarımız bile değişti. Şehir hayatına mahkum edildik. 2 tane köyü bir apartmana sığdırdık. Her şey bitti. Kültürümüz yok edildi değil mi beraberinde? Ya bu sistemli bakın. Evet. Yanlış politika değil. Kesinlikle kimse yanlış politika demesin buna. Bilinçli yapılan politika yani bu. Bunlar bitirildi. Hastalıklar baş göstermeye başladı. Şimdi hastalık Allah'tan geliyor. Amenna. Fakat hastalığın bir de değişik türleri var. Hiç istenmeyeni Allah kimsenin başına vermesin. Özellikle Müslüman Türk milletinin başına vermesin. Bu hayvanlarla beraber gelen hormonlar var. Progesteron hormonu, steroid hormonu, buna benzer hormonlar var. Avrupa'da yasak. Ama enjekte ediyorsun. Yani bunu bulmak da mümkün değil tahlillerde falan, ki tahlilde yapan yok Türkiye'de. Yurt dışına gönderdiğimiz heyetler genelde Brezilya'da gece kulüplerinde vakit geçirirken hayvanlar yükleniyor yani. Hastalıklı şuydu buydu. Onlar zaten dikkate alınmıyor. Peki bunların insanın üzerinde etkileri yok mu? Mutlaka vardır tabii ki. Bakın son yıllarda herkesin dikkatini çekiyordur herhalde. Türkiye'de eşcinsellik moda haline getirildi. Hem basın yoluyla pompalanıyor, bu reklamı yapılıyor. Hem de yani insanın o gıdaları tükettiğinde gayri ihtiyari vücudunda değişiklikler oluyor. Erkekler kadınsı oluyor, kadınlar erkeksi oluyor. Böyle değişiklikler oluyor. Şeyleri düşünün. Batı'da yasaklanmasının gerekçelerinden biri bu mu acaba? Tabii. Batı'da yasak. Kullanamazsın yani. 1938 yılında bulundu bu İngiltere'de. Sonra 1954 yılında yemlere katıldı. Kuzularda ve tavuklarda müthiş bir gelişme oldu. Et veriminde, yüksek verimde. 59 yılında baktılar. Çiftçilerin çocukları, kız çocuklarında sakal falan çıkmaya başladı. Erkek çocuklarında göğüs falan çıkmaya başladı. Hemen yasakladılar. Ama şey değil mi, böyle atom bulmuş gibi oldular yalnız. Bunu kim üzerinde kullanılacak? Tabii ki düşmanın üzerinde tatbik edilecek. Kimyasal silah kendi üzerinde tatbik edecek değil. Orada yasaklandı ama Türkiye'ye gelen hayvanlarda, yemlerde var. Her ne kadar GDO falan yok deseler de yani GDO onun yanında masum kalıyor bir de.
Hani insan Allah vermiştir mesela yediğinden içtiğinden kanser olmuştur, şu bu olmuştur ama hiç kimse eşcinselliği istemez herhalde Anadolu ahalisi. Bunlar gelişmeye başladı. Bugün bakın mesela steroid hormonu, insanların anlayacağı dilden söyleyeyim. Hani bu spor diye yapılan vücut geliştirme, body falan deniliyor ya. Bunlar steroid hormonundan yapılan şeyler aslında. Yani güçlü, kaslı insanlar değil aslında bunlar. Hormon yani. Bu steroid hormonunu kullanıyor. Ama öbür taraftan erkeklik gidiyor. Yani değişiyor vücut. Karakteri de dahil. Karakter de değişiyor, ruh hali, fizik değişiyor. Yani sen tutup da Anadolu'daki bir pehlivanın gücüyle onu kıyaslayamazsın. O kasa hiç kimse bakmasın. Örnek verecek olursak 40 günlük broiler tavuklar var. 40 günde civciv daha doğrusu kesime gelen. Onlar da böyle kaslı bakın. Yani 40 günde civciv tavuk oluyor. Evet, o konuya da geleceğim. Mesela onlar bakıyorsunuz gittiniz tavuk alacaksınız kaslı. O bodyciler gibi vücut geliştirme yapanlar gibi kaslı tavuğa bakın kas var. Neden? Steroid hormonu var. Kas yapıyor. Sen yumurtadan çıkmış 19-21 gün arası yumurtadan çıkmış civciv 37 günde 40 günde kesime geliyor. Civciv bu. 40 günü geçerse bu hayvanlarda tümörler çıkıyor. Kanser tümörleri. Kesilmesi lazım. 40 günü geçerse ölmeye başlıyor. Bunu da yiyince ne oluyor insanlar? Hani vardı ya eskilerden yabancılar Türk gibi güçlü falan denir. Türk gibi güçlü falan kalmadı yani şu anda. Yani eski toprak dediğimiz insanlar haricinde yeni yetişen nesillerde güç falan yok. Tabii Türk'te bile o manada şeyini aldılar. Fiziki ve ruhi kuvvetini, dayanaklarını. Evet. Yani tamamen hem ruhen hem bedenen hem kültüren bir kuşatma altındayız. Hatta kuşatma çok ilerlemiş durumda. İşte bağımsızlık bu yüzden köylerden geçiyor. Şehirde üretim olmaz demiştiniz. Şehirlerde üretim yok. Bugün Öyledir. asıl üretim köylerde. Köyler üretim merkezi. Köyler kahvaltı merkezi değil. Hani köy kahvaltısı falan deniliyor ya. Onlar yani işin magazinsel kısmı. Köylerde kahvaltı hak etmediğini yiyemezsin. Köyde hak edeceksin. Gideceksin tarlada çalışacaksın. O emeği vereceksin. Ondan sonra o sofraya oturduğunda o yediğin hakikaten lezzetli gelir zaten. Yorgun aç olunca. Tarlada çalışacaksın. Yiyeceksin. Üretim merkezleri, fabrika gibi düşünün köyleri. Yani oyun eğlence yerleri değil. Ama bugün İstanbul sokakları da olsun veya Anadolu'nun en ücra sokaklarına gidin. Kafeteryalara bakın, alışveriş merkezlerine bakın. Genç nesil özellikle boş. Herkesin elinde bir cep telefonu, kafeteryalarda zaman öldürüyorlar. Tek tip insan. Tek tip insan, evet. Bu insanların üretime hiçbir katkısı yok. Katkısı olması için de bir çalışma yok. Evet. Yani insanları suçlamıyorum ben. Burada yanlış anlaşılmasın. Yapacağı bir iş yok yani. Adam üniversiteyi bitirmiş, çalışacağı saha yok. Veya adam işte köyden terk etmiş gelmiş. 2000 lira maaşla bir fabrikaya girmek için torpil arıyor. Partilere gidiyor yani bana bir torpille 2000 lira maaş. Sen adamın 100 tane 200 tane hayvanını yasaklıyorsun 2000 liraya muhtaç ediyorsun. İnsanları suçlamıyorum ben bu konuda ama boş insanlar. Her taraf boş. Üretime katkısı olan insanlar gidip bir kafeteryada vakit öldürebilir mi? Mümkün mü? Evet. Koyununu bırakıp, keçisini, sığırını bırakıp onu yayması gerekirken, yemlemesi, bakımı yapması gerekirken gidip kafeteryada oturması mümkün mü? Değil. Tarlada çalışması lazımken. Şimdi bahsettiğimiz gibi gençlerimiz, halkın büyük çoğunluğu boş, üretimden uzak. Türkiye'de 15 milyonun üzerinde insan sosyal yardım alıyor. 15 milyon insanı tarım ve hayvancılık konusunda veya başka sahalarda üretime kazandırırsak biz zaten atılıma geçeriz. Bakın hem de çözüm yollarını söylüyorum. Çok basit. Tabii. Çözümü gösteriyoruz. Biz sadece burada eleştiri de değil zaten. Bir konunun üzerine gidilmezse sürekli halının altına süpürülürse bir gün kokuya olur. Koku Tespit yapmak da yetmez. Evet. kokmaya başlar. Bu sefer herkes rahatsız olur. Daha da kaçar. Biz bu insanları üretime katkı sağlaması için alanlar açmalıyız. Türkiye'de maalesef hem üretim olmayıp hem de bir gösterişçi tüketim var. Üretimimiz yok ama gösterişçi tüketimimiz var. Ne yapıyoruz? Komşuya göstermek için, arkadaşa göstermek için sınırları zorluyoruz. Kredi kartlarına başvuruyoruz, faize başvuruyoruz. Evler, arabalar,
marka kıyafetler falan filan derken üretim yok ama gösterişçi tüketim var. Avrupa'da da bunun tam tersi var. Gösterişçi üretim var. Onlar da işte bizim gibi bankaya falan mahkum olmamak için mesela günde bir insan 8-10 saat çalışıyorsa onlarda 18 saat, 20 saat çalışanlar var. Sırf iyi araba alıp arkadaşlarına, çevresine göstermek için. Sırf marka kıyafetler alıp çevresine göstermek, ev almak için. Onlarda da tam tersi yani. Yani hak ederek çalışarak böyle bir şey elde ediyor. Çok yani abartılı çalışma var. Gösterişçi tüketim. Bizdeki gösterişçi tüketim, onlardaki gösterişçi üretim. Evet. Biz bunun ortasında olmalıyız. Gösterişten önce ihtiyacımız kadarıyla çalışıp fazlasını ihraç etmemiz lazım. Veya dediğimiz gibi komşuluk ilişkilerinde falan ihtiyacı olanlara vermemiz lazım. Bu kültürü de yaşatmamız lazım. Bu şekilde meralarımızı tekrar hayvanlara açıp otlaklarımızı otel yapımından, turistik bölge yapımından kurtarıp önce yakıp sonra lüks rezidanslar yapmayıp hayvanlara açmamız lazım. Çok komik, Antalya bölgesinde geçtiğimiz yıllarda futbolcular kamp alanına gelecek diye keçiler yasaklandı. Sebebi futbolcular köpeklerden korkar diye. Yani çoban köpeğinden korkar diye yasaklandı keçiler. Gidemiyor maalesef. Futbol da önemlidir tabii. Benim çok dikkatimi çekmez ama. Asıl neye değer verildiği görünüyor böylece. Yani milyon dolarlık takımlar köyde katkıda yapılan insanların yanında baş tacı yapılıyor. Bu da ayrı bir garabet. Gün geldiğinizden beri biz de şahit olduk. Birçok kez telefonunuz çalındı. Evet. Yani birçok şikayet alıyorsunuz. Sizi hayvancılık yapan arkadaşlarımız, çobanlarımız arıyor. Biz de şahit olduk konuşmalarına. Onlar da o mera ve hayvanlarıyla beraber şu an yaşadıkları, sizi tam yaşadığı anlarda arayıp uzun uzun konuştuklarına şahit olduk. Evet. Bunları da aktarmak lazım. Dün gece mesela Hangi bölgeden? bir arkadaş aradı. Tabii beni aramalarının sebebi daha önce tarım ve hayvancılık konusunda çobanlarla program yapmamdan dolayı sürekli irtibat halindeler, takip ediyorlar. Dün gece mesela Tunceli'nin Çemişgezek ilçesinden bir yetiştirici çoban kardeşimiz aradı. Erzurum'a otluğa gidiyorlar. Otlaktan dönerken işte tabii bu hayvanlar yaya olarak getiriliyor. Kamyonlarla falan mümkün değil. Evet. Göçebe hayatı yani. Yürümesi de lazım zaten. Yürümesi de lazım. Göçebe hayatı zaten bu yıllardan beri yapılan şey. Bu hayvanlara tarım il marifetiyle, işte jandarma marifetiyle, muhtarın marifetiyle koyunbaşı köyden geçtikleri için 100 lira koyunbaşı iyi para ceza yazılıyor. Ne yapar? 300 koyun olsa bugün 30 bin lira yapar değil mi? Evet. Ne yapacak bu adam? Zaten otluğa çıkmış, oraya vermiş 30 bin lira. Normalde 5-10 bin lira verilmesi gereken yere 30 bin lira veriliyor. O rüşvet çarkı var Türkiye'de bir. O paralar devlete gitmiyor tabii. Yani en alt muhtarından tut, genelleme yapmıyorum. Genelleme yapmıyorum ama dürüst muhtarlar var, çok iyi biliyorum. Dürüst memurlar var. Dürüst milletvekili olabilir. Onları ayrı tutuyorum. İstisnalar müstesna der ya. Onları ayrı tutuyorum ama en alt muhtarından tut en üst tabakaya kadar bir rüşvet, torpil çarkı var. Adam 30 bin lira yaylaya veriyor. 30 bin de ceza yersen ne yapacak? 60 bin ne kazanacak bu adam? Evet. Ne yapacak bu adam? Onun harici geçenlerde mesela Erzincan İliç'te bir vatandaş, yine telefonla görüştük. 54 yaşında vatandaş, doğmuş büyümüş aynı köyde, askerlik harici hiçbir yere çıkmadım diyor. Dedem koyuncuydu, keçiciydi, babam aynıydı, ben de aynıyım, çocuklarım da aynı. Fakat benim köyüme 2007 yılında orman dikildi. Ormanın etrafı keçilerle girmeyeyim diye badem ağaçları dikildi. Ve her gün kapımda orman memurları, jandarma denetleme yapıyor. Denetimli serbestlik bu işte. Ben diyor işte köye sokulmuyorum, şu anda başka bir yerdeyim. Bak vatandaşın... Bir meraya götürse geri gelemiyor. Başka bir meraya gittim diyor. Otu yok. Suyu yok. Geceden diyor üzerime yağmurlar yağdı.
O bölgeler soğuk tabii. Evet. Haliyle yüksek yayla rakım 1000'in üzerinde 1500'e yakın rakımlar var. Yağmur yağdı diyor. Çadırım yok. Hayvanları otlatmak zorundayım. Aç. Ben açım. Üzerimi çıkardım rüzgarda kuruttum diyor. Koyunlarımı köye sokamıyorum diyor. Kamyona yükledim. Jandarma durdurdu. Köye girişin yasak. Ya böyle bir şey olabilir mi? Adam doğduğu yere sokulmuyor hayvanı var diye. Hayvancılık sorulsanız teşvik ediliyor. Yani bu mu yani teşvik? Neye teşvik? Bırakılmaya teşvik ediliyor. Evet. Yapılması için teşvik yok. En son diyor işte rica, minnet, yalvar, yakar. Köye gitmem lazım diyor. Ben diyor karda kışta geçen yıl diyor yine sokmadılar diyor. Akut kurtardı beni dağda diyor. Sokmadılar diyor. Öleceğim diyor. Akut geldi diyor beni kurtarıyor. Beni kurtarmayın dedim diyor. Benim hayvanlarım lazım dedim diyor. Hayvanları kurtarın, onlara bir şey yapamayız. O zaman gidin beni ellemeyin dedim diyor. Karda kalıyor adam ya, köyüne gidemiyor ya. Böyle bir şey olabilir mi? Sistem olabilir mi ya? Zulüm değil mi bu ya? Evet. Köye de gidersen çıkarmayacaksın. Çıkardığın anda yiyeceksin cezayı. Ne yapacak bu vatandaş? 54 yıllık hayatını, 2 yıllık askerlik harici 52 yıllık hayatını burada geçirmiş. Bu adam ata toprağını mı bıraksın? Ne yapsın bu adam? 3-5 çocuğu var. Ne yapsın bu adam? Büyük şehire gelsin. Buyur gelsin. Hadi İstanbul'a gelsin. Ne yapsın bu adam? Ankara'ya gelsin. Ne yapacak bu adam? İşportacılık yapsa bu sefer de arkasına zabıta takacaksın sen bunu. Ne yapacak bu adam? Sen bunları yasa dışı işlere yönlendiriyorsun haliyle. Yani hakikaten toplumsal bir cinnet halindeyiz. İnsanların ruh hali bozulmuş durumda yani. Beden tamam, beden gitti. Sağlık yok ama bir de ruh sağlığı var yani. Tabii insanlar mideyi düşünürse, sabah akşam geçim derdini düşünürse sen diğer tarafta rahat rahat oyununu oynarsın. Evet. Adam başını kaldırıp düşünemez ki bunlar ne yapıyor, ne ediyor. Sağlıklı düşünemez yani. 2 tane de gaz verirsin, dolmuşa getirirsin, hamasi nutuk atarsın. Bir de öyle unutturursun. Ama mideler aç. Napolyon'un ünlü bir sözü vardır. Ordular mideleri üzerinde yürür. Rusya'ya çıktığı seferde soğuk, karlı dönemde açlık tehlikesiyle karşı karşıya kalınca 65 bin tane askeri ölüyor Napolyon'un. Tabii bizim seferlerimiz de olduğu gibi. Ne oluyor? Mideleri üzerinde yürür ordular diyor. Tabii. Onun haricinde bizim seferlerimizde de hep ordunun arkasında aşçılar olurdu değil mi? Karavan olurdu. Sürüler. Bir de bizim karavan geleneğimiz var. Bak onu da yok ettiler ordumuzda. Hazır yemek sürekli haberlere geliyor. Geçenlerde yine aşağı yukarı 150-200 tane asker zehirlendi. Önce yemek karavanlarda yapılır. Aşçılar olur. Bolulu meşhur aşçılar olur. Onlar karavanlarda yemeklerini yapar. Önce gelir ordu komutanına verirler. O bir tadar sonra afiyet O tadar. Ondan sonra askere verilir. Bu geleneğimiz de yok oldu. Bak hazır yemek geliyor. Ne oldu belirsiz. O GDO'lu dediğimiz işte hormonlu dediğimiz gıdaların hepsi senin vatan millet savunmasındaki lafa geldiğinde Mehmetciğim Mur dediğin askerine bunu mu reva görüyorsun? Bu yemeği mi reva özel görüyorsun sen? şirketler, her türlü sabotaja açık. Yani bakın işte sürekli bir dairenin etrafında konu dolanıyor. İşte bağımsızlık gidiyor. Maalesef insanlar bu şekilde açlıktan, mideden, geçim sıkıntısından sağlıklı düşünemiyor. Bizim işte orduda örneğini verdiğimiz gibi mesela Cengiz Han Pekin'i kuşatma altına aldığında çok sıkı gıda depoluyor ordusuna. Arkasından geliyor işte kurumuş etlerdi, bulgurdu. Özellikle bulgur folik asit açısından da zengin olduğu için bağırsağa basılmış kuru etler falan asılıyor. Müthiş şekilde ilk önce gıda depoluyor. Ondan sonra Pekin'i muhasara altına alıyor. Pekin'deki vatandaşlar açlık sınırına gelince mecbur teslim oluyor. Kaleler genelde öyle değil mi yani? Muhasara altına alınır. Direniş gösterirler gıda bitene kadar. Gıda bittiğinde mecbur yani ya zaten öyle olacak ya da bir umut belki af olunur mu? Teslim olacak. Bugün bize bir ambargo uygulansa biz hep silaha konuşuyoruz. Yani ambargo uygulanmasına veya ülkenin işgal edilmesi bakımından temeline indirgeyecek olursak işgale hazır bir ülke haline gelmişiz biz. Zaten işgal altındayız yani. Adamlar yani bize bir mektupla darmadağın ediyor. Yani bugün haddine mi eğer sen bağımsız olsan, eğer sen fert cemiyet üretime katkı sağlasan, çalışsan, depolasan değil mi?
Silah sanayini geliştirsen, buna paralel olarak halkını refah içinde yaşatsan, sıkı mı yani Amerikan başkanı sana mektup yazacak? Budala olma, akıllı ol falan filan diye. Sen kimsin ya? Hani kendilerinin tabiriyle sen kimsin değil de arkası da olacak yani bunun. Evet. Kuru kuru Öyle deyip de- efelenmenin şeyi yok. Hani Anadolu'da bir tabir vardır. Aç kabadayılık denir buna. Ha, sen kimsin? Bu aç kabadayılık. Dolu olacak, gerisi olacak bunun yani. Kuru sıkı olmayacak. Ama yani bunun gerisi gelmeyince, senin bağımsızlığın olmayınca, üretime dahil etmeyince halkı, halkın elindeki toprakları, hayvanları, meraları işgal edip ona buna peşkeş çekince ne olacak? Halk zaten aç. Bugün ambargo uygulansın. Türkiye'deki depolanmış gıda en fazla 6 ay yeter. Hayvanlara mı yetecek, sana mı yetecek? Zaten samanına kadar ithal getiriyorsun. Zaten hiçbir evde öyle bir depolanmış bir gıda Mümkün şeyi değil. Yani yok. kimin evinde bir ay yetecek yiyecek var. Haftalık gidiyor veya işte maaşlı ücretli olanlar ayın 15'inden 15'ine gidiyor alıyor. Bu marketlerdeki bu bir günde biter ya. Nereden ağaç kabuğu mu yiyecek bu insanlar? Lükse de alıştırdın insanları mesela, rahata da alıştırdın değil mi? Herkes konforu seviyor. Bu da gitti. Ne olacak? İşgale açık hale geleceksin. Koyacak ambargoyu. Yani silahtan önce bu lazım bize. Yani silah her halükarda olur. Tarlasında çapa yapan vatandaş, yani biz bunların örneklerini yaşadık. Çapasıyla gider, tahrasıyla gider değil mi? Kazma kürekle gider, çoban sopasıyla gider değil mi? Bu kadar fedakar bu insanlar, yapar bunu. Ama ilk önce sen mideleri doldurman lazım yani. Gıdalarını stoklaman lazım. Ondan sonra silah kolay, silah üretiriz ya. Ben silah konusunda da yani çok ciddi söylüyorum. Anadolu'da gidelim, bir tornacı ustası yapar silah. Yok zaten pratik Yani aynen millete Karadeniz'e benzemez. gitsek biz yani füze yaptırırız ya. Evet. Karadeniz'deki silah ustalarına git, füze yaptırırız ki onlara da bir kısıtlama geldi. O da bir sanatta aslında yasaklandı ki unutulsun diye. Yani biz gerçekten bağımsızlığımızı kazanmak istiyorsak çözüm yollarına bakmalıyız. Ama çözüm yapmak istemiyorlar. Yani yanlış politikalar falan değil. Magazinsel olarak işte bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. 20 lira destek, 1 lira destek falan filan gibi. Böyle göz boyama olayları. Gerçekten çözüm yolu kolay. 2 yıl içerisinde Türkiye üretime geçer. 3. 4. yılda hakikaten ihracata geçer Türkiye. İnsan gücünü kullanmak, onları eğitip kazandırmak. Bu mesleği mesela tarım olsun, hayvancılık olsun aslında güzel bir meslek. Zevkli de, içine girince insanlar onu görecek. Zorluklarının yanında güzel yönleri de olduğu için sevdirilir. Köylere mesela gençlik merkezleri kurulur. Eğitimsel tabii. Biz bunu gençlik merkezi falan filan dediğimizde hep başka şeyler anlıyorlar. Yani diskovari şeyler anlıyorlar. Evet. Bizim amacımız o değil. Yani eğitim, ondan sonra üretim, ondan sonra şahlanış. Başka çaresi yok. Biz bugün bu kadar genç enerji elimizde dururken, genç güç elimizde dururken, Avrupa'da genç nesil gerilerken biz de bu şekilde bunları heder edersek bizim toparlanmamız her geçen gün daha biraz zorlaşacak. Evet. Bir an önce çözüm yollarına gitmek lazım. Çözüme giderler mi? Çözüme gitmezler, onu da söyleyeyim ben ya. Dertleri üretmek değil yani. Üreticiyi bitirmek. Açık söylüyorum. Bir adamı köyüne sokmazsan derdin nedir senin ya? Ya adam patlamak üzere ya. Çatlıyor dağın başında. Ne yapacak bu adam ya? Ceza yazıyorsun sen buna. Ne yapacak bu? Köyünü mü terk edecek ya? Zaten bu insanlar mesela Güneydoğu'daki yapanlar, bu taraflarda batıda da var da hayvancılık yapan insanlar zaten yıllardır PKK'dan bıkmış durumda adamlar. Çaresiz, yaylalara gidemiyorlardı, rezillik çekiyorlardı falan. Bugün güvenli bölgeler oluşturulmuş. Eskisi gibi değil. Anında iletişim araçları da geliştiği için. Bu adamlar yaylaya çıkıyor, bu sefer de sen sıkıyorsun bu adamların boğazını. Yani niye yıldırıyorsun? Yapsın bu adam, katkı sağlasın ya. Üretime katkı sağlasın. Bugün domuz çiftlikleri serbest Türkiye'de. Bugün Türkiye'de domuz eti yiyor insanlar. Ben şu an İstanbul'da yemek yemeye korkuyorum. Anadolu'nun çeşitli yerlerinde de yemek yemeye korkuyorum. Emin olun, korkuyorum. Ne yemem gerekiyor? Simit yemem gerekiyor. Yani en bilindik olarak simit yemem lazım İstanbul'a geldiğimde benim. Temiz yer vardır, illaki vardır ama ben yabancı olarak gelmişim İstanbul'a. Korkuyorum. Niye? Evet. Domuz çiftlikleri var. İstanbul'da domuz çiftlikleri var. Resmi kesimhaneleri var.
resmi olarak. Bazı büyük marketlerde reyonlarda Tabii satılıyor. onlar da reyonlarda satılıyor. Onun haricinde gizli işte sucuklarda falan konuluyor, satılıyor. Bu domuz çiftliklerinin bir de atıkları var. İstanbulluya verilen içme sularının olduğu barajlara bırakılıyor bu atıklar. Bunlar bilinen gerçekler yani. Ondan sonra domuz tabii üretimi fazla. Çoğalması bakımından bir batında aşağı yukarı 20 tane yavru yapıyor. Cam hariç, tahta demir hariç her şeyi yiyor, kendi pisliği de dahil. Et verimi de yüksek. Ne oluyor? Tabii ahlaksız insanlar, genelde ahlaksızlaşmış insanlar bunu sucuğa katıyor, işte kıymaya katıyor, köfteye katıyor, ona katıyor, buna katıyor. Bak bu da bir vücutta kimyasal değişme neden oluyor, değil mi? O da insanın kimyasında bozulmalara neden oluyor. Bugün bir vatandaş buraya geldiğinde rahatlıkla et yiyemiyorsa oturup düşünmek lazım. Niye böyle diye. Üretim fazla olsa, girdi maliyetleri ucuz olsa, ucuz et olsa insanlar rahat rahat etini yese olmuyor mu? Yok. Sadece et konusunda değil, domuzun bütün maddeleri çocukların özellikle sevdiği şekerlemelerde tüketiliyor. Jelatin, evet. Yani Jelatin. çocukları götürdüğün gitin hepsinde var. Getirsinler, üzerinde yazar yani. İşte domuz yağı yazmıyor ama Kodlar. kodlar var. Farklı şeyler yazıyor işte. Çocukların dikkatini de çeken şeyler onlar yani. Gittiğinde ilk sarıldığı şeyler jelatinler, şekerlemeler, çikolatalar. Bugün domuz etinin serbest olduğu ülkede kendi vatandaşı hayvanını besleyemiyor.